No yog peb noj mov hnub tso plig na. Ntawm no yog lub kauj vab peb tso plig ntawm peb Hmoob. Lub no yog noj mov hnub tso plig. Yog no hnub no peb tso plig peb tseem noj su na. Muab rau niam hlob na, niam hlob cov lub na. Tsis paub tias leej twg lub.